Martonggo ma hita. Tuhan Naibata Bapa nami, na laho manjalo hataMu ma hanami bani partonggoan on. Ubai Ham hanami, ase manangihon hataMu, padaoh Ham hanami bani sura-sura na jahat. Ibagas Jesus Kristus. Amen. Bapa inang hita ganupan na hinarga ni Tuhan, hata ni Naibata bani partonggoanta borngin on, ai ma bani buku 4 Musa, bindu 14, ayat 17 das hubani 19. Sonon ma ihatahon. Sonari pe, sai marmulia ma gogoh ni Tuhan in, songon na dob binagahkonmu, ai nimu do, lumbang do uhur ni Jahowa, anjaha paridop ni uhur banggal. Marpangulaki do uhurni mangidah hajahaton pakon panlanggaron. Tapi seng palopasonni maluah humbani uhum, anggo halak parsalah. Sai balasonni do hajahaton ni sagala bapa hubani anakni, ronsi sundut patoluhon pakon paopatkon. Marpangulaki ma uhurmu, mangidah hajahaton ni bangsa on, romban hubani hinabuei ni idop ni uhurmu, anjaha romban hubani paronto ni uhurmu, mangidah bangsa on, singgan Masir nari ronsi nuan. Amen. Ai ma dasni. Horas ma hubanta haganupan. Bapa inang hita haganupan na hinarga ni Tuhan, ambilanta na dob ibasa hita bani partonggoanta borngin on, on ai ma kisah atau peristiwa di akhir-akhir pardalanan ni bangsa Israel, paima das sidea hu tanoh Kanaan. Ai ma topatni i halimisan Paran. 40 tahun sidea bapa inang mardalan hun Masir das hu tanoh Kanaan. Tontu bahat na idompakkon sidea, suka dan duka. Nah, sanggah i halimisan Paran on, marsaran do sidea ijai, janah ipajongjong sidea do ijai lampo-lampo ianan parsaranan. Jadi sanggah marsaran on ma Musa patumpuhon pakon atap mandilo 12 halak pangkahap humbani 12 morga ni bangsa Israel. Na tujuanni ai ma laho mangidah kondisi tanoh Kanaan. Jadi iutus ma 12 halak on. 40 ari sidea ijai, bapa inang. Jadi dob konsi salosei sidea mandalankon tugas sidea sebagai pengintai atap pangkahap, 40 ari, mulak ma sidea use hu halimisan Paran, pajumpah ma pakon si Musa. Nah, ijai ma sidea laho malaporhon aha na dob ididah sidea, hasil pengamatan ni sidea soal iklim ni ijai, tanoh ni sonaha, jolma ni sonaha. Jadi dong do malaporhon na jenges, dong do homa na malaporhon na majangin. Nah, ternyata buenan na mangidah, na malaporhon hajanginon na dong ijai. Mangidah hita bani bindu 13 ayat 33. Ai jolma-jolma na banggal do na dong ijai ai. Raksasa. Sidea songon balang do anggo ibandingkon pakon halak na dong i tanoh Kanaan ai. Nah, tontu manangar hasil laporan on, mabiar ma haganup bangsa Israel. Mabiar. Dobni mulai ma sidea marungut-ungut. Sihol ma sidea use mansalahkon si Musa, mansalahkon Naibata. Bapa inang hita haganupan, halani jangin ni situasi ai ma mambaen sidea marungut-ungut. Tapi Musa pakon Aron berusaha do namin laho meyakinkon, baik paruhuran pakon pikiran, menenangkan hati, bahwa age pe sonai na masa na dong ijai ai, Tuhan tidak pernah meninggalkan mereka. Lihat sonaha pardalanan ni sidea, mulai hun Masir das hubani halimisan Paran, Tuhan selalu menyertai mereka. Tapi ya inilah, kadang-kadang nai ma karakter ni sidea, halani domma tarpangan somal, sehingga ketika muncul masalah, yang muncul adalah sungut-sungut. Ketakutan lebih mendominasi, gomir lebih besar ketimbang iman percaya mereka. Bagaimana Tuhan sudah selalu menyertai kehidupan mereka. Tuhan akhirnya melihat paruntolon ni sidea. Tuhan mendengar ungut-ungut ni sidea. Roh ma Naibata marhitei sinalsal tonga-tonga ni lampo-lampo ni sidea. Tapi itu pun tidak bisa mengubah rasa takut bangsa Israel. Tidak bisa mengubah ungut-ungut gabe pengharapan. Bahaya, Bapa Inang. Kalau sudah Tuhan pun berbicara kepada kita, tapi tidak ada keyakinan, tidak ada perubahan dalam kehidupan kita, tetap mempertahankan, ada kekerasan hati. Inilah yang terjadi bagi bangsa Israel. Akhirnya Tuhan berniat untuk menjatuhkan hukuman papa hubani bangsa Israel melihat sikap perlawanan on. Bapa Inang hita ganupan. Anggo ipardiatei hita bani ambilanta on, Musa dan Aron tetap mempardiateihon, tetap peduli. Mereka menunjukkan sifat pemimpin yang selalu menanamkan kebijakan bani diri sidea. Mangelek do sidea hubani Naibata, mengingat bahwa Tuhan itu memang adalah Tuhan yang maha adil. Tapi Tuhan juga adalah Tuhan yang setia akan janji-Nya. Memang Tuhan adalah Tuhan yang akan menghukum setiap orang yang bersalah. Tapi Tuhan juga akan memaafkan setiap orang-orang yang bersalah dan mau minta maaf kepada Tuhan. Tuhan adalah Tuhan yang setia. Inilah yang mau ipangindo oleh Musa, supaya Tuhan ra marhamubahon, mengampuni, ra manasap kesalahan-kesalahan, supaya Tuhan itu marpangulaki uhurni mangidah perilaku dan perbuatan bangsa Israel. Hita ganupan, Bapa Inang, anggo ipardiatei hita bani ayat 19, isobut do ijai: Marpangulaki ma uhurmu mangidah hajahaton ni bangsa on, romban hubani hinabue ni idop ni uhurmu, anjaha romban hubani paronto ni uhurmu mangidah bangsa on singgan Masir nari ronsi nuan. Supaya Tuhan tetap berdiri di atas belas kasihan-Nya dan kesetiaan-Nya melihat bangsa ini. Ini satu permohonan yang luar biasa, Bapa Inang. Sebab sebenarnya lang adong halak na boi menghalangi niat Naibata. Kalau sudah Tuhan punya niat segala sesuatu dalam kehidupan kita, maka Dia pun akan melakukan itu. Tapi dalam hal ini, naha Musa berjuang betul, berusaha memang betul supaya Tuhan itu memperlihatkan kesetiaan-Nya, memperlihatkan idop ni uhurni, marpangulaki uhurni mangidah parlaho ni bangsa Israel ai. Nah, Bapa Inang hita ganupan, apa poin penting yang bisa kita ambil, kita petik dari ambilan kita bani partonggoanta borngin on? Poin penting domu hubani ambilan partonggoanta borngin on adalah sifat kesetiaan Allah, hasatiaon ni Naibata. Songon na isobut nongkan bani ayat 19 ai. Naibata ai ma Naibata paronto ni uhur, Allah yang setia. Nah, ini yang mau kita terima lewat ambilanta bani borngin on. Bagaimana kesetiaan Tuhan dan apa dampak kesetiaan Tuhan itu dalam kehidupan kita. Kesetiaan ni Naibata bukanlah kesetiaan yang ada ujung pangkalnya. Kesetiaan ni Naibata lang marujung, lang terbatas, tidak berubah-ubah. Itu adalah bentuk kesetiaan Tuhan. Kesetiaan ni Naibata adalah menjadi alat berkat bagi kita. Dalan pasu-pasu do ai bani goluhta, ase boi hita maharga bani goluh on. Itu yang Tuhan perlihatkan. Tanpa kesetiaan Tuhan, hidup kita tidak berarti. Bapa Inang, membangun kesetiaan bukanlah perkara yang gampang. Sedo pahara na urah laho pajongjongkon sada kesetiaan. Kesetiaan lang boi pitah ibagas parsahap tumang. Tapi kesetiaan ai maningon taridah do das hubani praktek ni pargoluhan. Ai ma na ipataridahkon Naibata ibagas Jesus, ase boi hita maluah humbani dosa. Kesetiaan itu adalah jalan bagi kita untuk lepas dari dosa. Kesetiaan bani sada jolma bisa saja runtuh, bisa hilang, boi magou. Anggo hasoman na ihadapi hita ai lang pataridahkon kerja sama. Jadi, kalau sudah kita lihat tidak ada respon, tidak ada kecocokan, tidak ada tanggapan, tidak ada umpan baik, ya kesetiaan kita bisa berubah. Kesetiaan kita bisa renggang. Bahkan terkadang kita menciptakan alasan-alasan tertentu supaya kesetiaan-kesetiaan kita bisa luntur, tidak diteruskan. Tapi Bapa Inang, Tuhan tidak seperti itu. Tuhan lang memiliki sifat na sonai. Age pe parjahat hita i lobei-lobei ni Naibata, totap do Ia setia, janah totap do Ia manggoluh ibagas kesetiaanni. Haganup na dob ipadankon, ipataridahkon do ai hubani hita jolma. Janah on ma kesetiaan ni Tuhan, apa yang Dia janjikan akan Dia lakukan dan Dia berikan. Anggo mago ma kesetiaan ni Tuhan dompak hita jolma, Bapa Inang, maronti ma pardalanan ni goluhta. Berkat-berkat tidak akan kita terima. Kita tidak akan memiliki kekuatan. Sebab tanpa kesetiaan ni Tuhan, goluhta lang margogoh, hidup kita tidak berarti. Lang sanggup kita menghadapi segala bentuk pergumulan. Lang sanggup kita menghadapi masalah-masalah na dong banta kalau tidak ada kesetiaan Tuhan. Halani kesetiaan ni Tuhan in ma mamboan hita boi margogoh das hubani panorang sadari on. Ase iojur do hita, ase totap marhaporsayaon ampa marondos hubani Tuhan. Bapa Inang hita haganupan, sintong do, bahasa untuk membangun sebuah kesetiaan bukanlah perkara yang gampang. Naha, Bapa Inang, boi do hita mempertahankan kesetiaan ibagas pardalanan ni keluarganta. Sebab ini yang kita bangun dari awal. Boi do au mempertahankan kesetiaanku selaku bapa na toruh maruhur, na bertanggung jawab ibagas keluarga. Boi do nasiam inang tetap mempertahankan kesetiaan nasiam selaku inang yang tangguh, yang kuat di dalam keluarga. Boi do nasiam sebagai niombah na bujur dompak orang tua. Boi do homa hita setia sebagai kuria bani aturan, age setia bani hata ni Naibata. Tontu ambilanta borngin on mangindohon, tetaplah menjadi orang-orang yang setia, sama seperti Tuhan yang selalu setia menjalani kehidupannya kepada kita. Tanpa kesetiaan Tuhan, hidup kita tidak berarti. Halani ai, tetap juga kita menjadi orang yang setia kepada Tuhan. Apa pun yang terjadi dalam kehidupan kita, tantangan aha pe na ihadapi hita, COVID-19 tidak menghambat kesetiaan kita untuk bersyukur dan menyembah Tuhan dalam masa-masa sulit, terlebih bani panorang on. Tetap ma hita menjadi keluarga-keluarga yang membangun kesetiaan kita dalam iman hubani Naibata. Amin. Martonggo hita. Tarima kasih ma Tuhan nami, na totap Ham membangun kesetiaan-Mu hubannami. Anggo lang halani kesetiaan-Mu tongon, lang margogoh hanami. Pardosa hanami, totap hanami manggoluh ibagas hadosaon. Tapi bani panorang on, domma tongon ipataridahkon Ham. Age pe gati hanami marjahat dompak Ham, totap do Ham setia mambere pasu-pasu-Mu hubannami. Sai sonai ma age goluh nami. Totap hanami menjadi keluarga-keluarga na setia. Age pe bage ancaman, bage tantangan na idompakkon hanami, kesetiaan nami dompak Tuhan, in do sada kekuatan, boi hanami monang bani haganupan. Tarima kasih ma Bapa, jalo Ham hanami, ibagas Jesus. Amen.